Molitva za laku noć. Blagoslovi nas večeras, Isuse, da se odmorimo i imamo dobar san. Oprosti nam za sve što smo radili danas, a nije te proslavilo. Hvala ti što nas toliko voliš i što nas potpuno poznaješ. Trebamo tvoju pomoć svaki dan. Zahvaljujemo ti na snazi koju nam daješ i što znamo da je s tobom moguće čak i ono što nam je teško. Blagoslovi našu obitelj i naš dom i čuvaj nas sigurnima tijekom noći. Neka nas tvoji anđeli čuvaju i paze. Ti znaš naša imena i činiš sve da se osjećamo voljeno. Kad smo povrijeđeni, pomažeš nam da se osjećamo bolje. Hvala ti, Isuse, što se dobro brineš o nama i za sve ljude koje si nam dao. Blagoslovi sve ljude u našem životu i pomogni im da spoznaju da ih voliš. Hvala ti na dobrom planu za naše živote. Pomogni nam da te slušamo i volimo sve više. Kad se ujutro probudimo, stavi osmijeh na naša lica i svoju svrhu u naša srca. Da budemo spremni za početak novoga dana. Volimo te, Isuse, laku noć.